An aye ayokke ki peko malit i mwaka ma okato-ni, dwe mabongwen, min otta kiketo yat tyene otopo. Won kom, ka wawaco ni in icit bot langol kop, omyero in itit maleng bot langol kop ni yat luyat obedo calo atunya ma libo lee me amaka. Pe ye ni lee can onene. Gin omyero wan wangeyo, luyat obedo calo lee atunya. Pe mito ni ngatti mo onen en, ento lukin gang niang pi kit macalo en tiyo kwede, kit ma lukin gang niang kwede. Dong amito awac ni gin ma pire tek en ngec eni-ni lwak pe gugudo. I wek langol kop oniang ni jo-ni Pe giye ni kingegi, ento lukin gang ngeyogi. Ka lukin gang omiyo nyinggi, ka ce gin guo ki nying ngat mo ni gitye i kot, langol kop omyero in ilwok lok eni maleng bot langol kop won kom abic. Eni aye an aneno dano pe gugudo. Myero in ilwok lok eni maleng, wek bene ka ce lakodi dano oo in, ka ce lutela gucito kiterogi i kot, in icit iwac ni lok eni-ni kidwok gang. Nying jo eni-ni tye bota. Dok bene alego ni ipore ka ma kiwinyo iye nying yat, kicit kiket kacokke wek nying luyat bene obed i opic in macalo won kom. Pe ibed nono. Tic atima madit ma omyero in itim en aye me neno ni ka ma koko me yat owinye iye, in icito kunnu iketo dano piny kibolo kwir nying eni in icit kwede i opic kunnu wek bene in ibed ki defense nyo kit me gwoko komi i kit me tic ki lwakki. Kirik obed piny ni ot yat dong obed pe dong. Gin jo kirik munu dong peny maber aye penya. Ot yat dong pe ni en aye weko dong jo eni a oko ni. Pe an, pe in, pe bene arwayi, pe bene ngat mo. Ot yat dong peke. Pe dong io bene ot yat kany. Jo kirik weng ma. En pressure ma kiketo ni pe dong o ot yat kany en dong kelo jo ni ka ryemo jo ni oko ki kenyo. Gingeyo ya. Gingeyo ni jo ni onek dano. Ot yat okidi dong bene peke, pe dong io bene i government hospital teke ea gukidi bin ka identity card ki waraga pa LC ka ma ia ki iye ci luyat ci in iryemo layat ki gangi cut in ma iryemo then gingeyo gi. Lawor maca dyeco wa yani kop tye. Ci an abedo mot nio i ceng adek ma wabedo i kacokke mo i district. Ci ma acito ka kwanyo transfer letter pien ni wek kikobo dano woko weng ma anongo nyinga kiketo ni Okidi aa ki i kacokke pa DHO wa kombeddi pe adok bote. Pien aneno ni tye ki yub marac i koma. Ka ngat owinyo radiona nen ko lawor, amana okoka oko ni pingo icito kunnu. Ma akati woko aneno odiko ma atye i wot. Eja, ngo ma tye timme? Cawa en pud dong tye kumalo. Abino kany kare ma lawotoni owacca ni kacokke tye. Waneno abedo atye ka winyo ngo ma tye ka timme me moko ada ki ngo ma atye ka cito iye. Won kom abic, awacci ni an pe ayubbe. Me acel, atye won gang madit aye, pe matidi. Pien wora oto ki dong otenya, ci pe aromo bino i gin ma kite eni-ni. Abino agwoko karatac wana ne tye kany. Amito mere nyuto ni pe akwero tic kit aco waraga adwok bot kawu pi gin ma awinyo ki bene ma aneno. I ada pe aye. Gin oweko abino kany me moko caden i ngo ma tye kany ki kit atye kwede. Pien pe aromo royo uma i mac ma ineno mac tye, kun kom pe larre. Dokka ki kany. Dok bot kawa me waco ni, An pe aromo tic kany, ka ka mukene tye, aye cito. Lokka en apwoyo. Ol lok ma kiloko ni wany ada. An adongo kidi, kinywalo kidi, adongo kidi. Nek ki yat pe ocakke tin, ocakke wa con. Ento i kare ca-ni ladit LC5 onolo tela macon-ni. Dul pa latic pologi pe giumo wanggi ki cinggi. Tek ki ocalo lok botgi bino coto i Akcon, gin lamwalagi, ka diled la Lajaro balimgi. Omiyo kong kare ca kilingo kinyo matitidi, oweko onongo dano lwoni. DPTA tica obedo ki peko me nyono yat i tum tam me aryo eni, ma dong odong nino adek ne calo me miyo yweyo. Cukul ma kilwongo ni Laker. Pa Okela, angeyo ni wungeyo Okela tye i ticca be. Tye kenyo. Tye i ticca ni komiti ni onyono yat, ocito omatte, tye ka recovering ento dong be dugu ne dong ka tic pe obidugu. Megi-ni me kiwaco i wi atir. Dong yat-ti dano ngeyo gin, ento dano lworo cung i kot. Tic tye ka dugo tek ki bot lutela macalo wan ni, ki tyen lok ma wawinyo won kom waco tye i kot-ti. Tic-ni tic mayot won kom. Ka nongo ni kiweko lutela tiyo tic ki kero, tic yot. Cik me Uganda okwanyo kero ki cing lutela, okwanyo kero ki cing lukin gang, weko layi yero iye atyer, lajok timo timme atyer, lok obedo peki. Ci lok eni won kom itelo ni kong iter concern kikony lukin gang nining? En lok ya ni cac pek, cac pek. Ingeyo ni layat ya cac pek. Ci nyinge cac pek kong cito kwedi onge kite gitiyo kwede iye. Ka man ba won kom. An ma ineno aloko eni, lutino aryo gineko yat, adekke obedo pa mera ma bwaca macalo oketa. Aa acito bot RDC ki wan won kom adek, won kom LC2, wamiyo cabit acel, owele obino olar wan. Pe obino wa i caa-ni. En aye kwir kibolo i wotta kinongo nying luyat. An pe atye olinyi me cito ka winyo ka oduro kok i ngete mo, aring kunu pien an ape ki ludukona. Ki luyat oni nyinggi kinongo ki i village amega, dano adek ma gunongo kwir. An bene anongo acel. An apwoyo be, pien kwir ka inongo acel bup. Ki gin eni ka icito iye diko ma idok bot otela, wunen ni wudaa wan i kin gang. Ka gire gineko nek i wota, pien pud gitye apyem. Pe kimak ngete mo, yewa ikony wan. Adiera rwai. Atye ka waco boti pe iwaco awaca. Pe iwaco awaca. Ka dong an aryemi ni dok otur kunu, idot i kote ngo? In dong ineko dano i gang kany, a icit dok ma bene timme dong jwi medi piny. Citi. Kadi wa pe gilwongo nying cabkandi. Kiryemo, kimuko wa otte woko bene citi. Idot kwene ma dano oto woko. Daktar bene nongo ni poison. Ka dong wanongo latim poison dok icito kwene. Ki man ko, timme gire. In layat ma ineko dano aa ko i kaka eni do. Ka bene gimiyo okang mo wa i dye lum wa i akeda, ibed ka wene kunu. Pe bene ibino i kin dano bur ki lutini do. Ka yam kimoko macalo cik cwano ma nongo pe ibe cwano kaka mukene, in dong inen ka ma inongo iye. Koni icito wa tung kwene, koni icito wa kwene. En kumeno. Aloko lok me konyo dano, pe aloko lok me dwalo dano. Ka alwongo nying cab-county mono otim ber pe okeji, pien atye ka konyo dano. Dano tye ka to, daktari kulu ma ma won ocito i gang kwan ki mine ocito i gang kwan tye ka to, pingo pe alok lok ada? Wek okony dano. Ci in macalo media, ka itye ki twero me cito waco ni bot daktari ni ocit bot langone. Ma namba cim aye dong orwenyo ki bota kany, pe acebo nyinge, namba cim onongo tye. En pe kwero, nyo cit bot cit bot Aleng Benson, pien tye i doggola pa Aleng. An, ilwayo wiya, tweci gilwong dano weng, tweci gilwong dano weng, ci an aye ilwongo dano ni pe kono ikwo ba daktar, pien pe bene iye nyuto yatte. Yat anyono dong rac twero me dogi ni amato kongo gang adi, itye ka nene weng. Yii bene rac twatwal. Pien ka imato kongo ka ngat moni, icamo kwon ka ngat moni, eni giromo coko dano. Ma gamente bene ngeyo ni oneko dano, daktar bene proving ni man poison. Ento yat ma inyono tye ni daktar pe bene nongo ni poison. Koni daktar wa itwo adunu muneko. Kit ocako i tyengi ni pe gubeto oyotoyot, ento ilanyo ki alanya paka paka o i adunu ka dong gito. Gin ma myero gitim mere keken kong gilaro joni ki lamanya. Kingol ki angola ki yat. Ma bene ka ber bene ingolo tin diki nongo jono amane. Man lok ada ma aloko ni. Jo moni ma gitye i ot yat okiri ma gicito miyo awun bot daktari weko kome caa-ni ma aloko ni ot yat dong tye cabit acel ma giloro. Ot yat wa i ceng aryo okate tic mo pe iye. Lutino tye ka ringo remo tye ka wang ngo tye ka timme bala jo-ni. Ladit won kom gin ma wek luyat-ti ginonggi kibol kwir. Kibol kwir, ka kibolo bene dong kwir ka twere an ki in waeyo ci waweko jo-ni i nyim dano ma gidwongi. Ci dano-ni ko gitimo ngo i kom jo-ni wan wabiniang ki i district kuca. Dano-ni kikelogi i polic ee dano kinekogi-o. Pe gin yam otimo okiri oweko dano oywe. Pe giloko ni yat ko tye i kare ngo, gopa. En otimme i Layikweci mo lupar kong, en otimme i Koci lupar kong nyo Lugem, dano yat madwong ata. Gin na kelo peko wayeyo ni yat pe tye i kin daktari ma kikelo gin-ni. Pien daktari ni ngat ma oa ki i ganggi i ganggi. Ento jo man ma walwongo ni Village Health Team, an ya abedo ka loyo ma gilwongo ni VV, Village Volunteer i kan me co. Tekke dong in daktar ma ime ki acel ma odoko larem myero iruk tayini ni odok mege. Komedi VHT mukene myero ilwong en ni daktar. Ka pe ilwongo ni daktar iye kec ma pe larre. Ci omiyo lokke eni-ni tye gin komedi aye dong gitingo gin eni gikelo kwene? Health center. Tek. An nyinga kilwonga ni Okema Richard, atye VHT ma a ki i village moni kilwongo ni Lagwal. Ki ot yat kany agwero gwer ki dong atye calo community linkage facilitator ngat ma kubo kin otwo jonyo ki ot yat. Ca weng atye base i ot yat kany. Gin ma otimme kikome ci cok myero wa ibed an pe angeyo. Ento apo apoya ni i nino dwe, nino dwene wiya pe po obedo ceng abicel mo. Rac pa gin-ni dong tye matek adada. Dano kany ka two omakogi myero gucit wa i ot yat madit. Ki dong marac loyo jo ma kwo ki kwiti two jonyo. Jo ma kwiri gitye ka kwo ki kwiti two jonyo laceng man gubino ceng adek yat pe kiminigi myero gudoki. Ma nyuto kwo pa joni tye at risk ma dong bene pe angeyo kit ma kiromo konyo kwede gin. Ma nongo ka twere lok eni gitim kicobo wek kitim ngo? Kidwok daktari ka tic. Pien ka pe, jo ma gitye ka kwo ki kwiti two jonyo dong gitye marac loyo ki lutino ma pe gio mwaka abic gitye marac loyo. Two omaki myero icit wa i taun, two omaki myero icit wa laguti, two omaki myero icit wa gweng co, ci nongo dong jamine pe tye mayot. Ma peko dano kakaeni gitye i peko matek adada. Lutino nongo ding weng ginongo yat-ti kany, weng bene jo mogo jo ma dong gitye marac adada pien i kare ca kong yat ma meggi otumo aye ka obino dok komedi kiloro pe dok ot yat-to kwogi tye ka marac. Ne lanino ca en ma yatgi tumo-ni pien yat gutum i dwe me abiro ento i kin dwe me abiro me o i dwe me apar en ma yat bino kene-ni lutini guto gi aryo ki adek ento yatgi aye nongo peke. Ento kiloro yat pud ot yat pud iloro cabit acel en cel ki nucu romi kuman pien kiloro ceng abic ca me nino 13-ki ci dong cabit mukato weng pe kitiyo ki dong cabit enini bene pe dong kitiyo ma nyutti ni watye gwok ki kin nino apar nyo apar ki wiye ma ot yat kiloro. Lokka ki legana tye ni ka twere kiyabbiwa ot yat kwed me nongo latal nyo lajokke ki yenyo mamot pien enoni dong pe obedo tic mayot man aye legana ma tye botgi ena. Twal Aplan apwoyo tutwal me bino ka tamo ling mini niang gi ango ma tye ka time. En ma acung inyime ni aye facility nyo ot yat ma kilwongo ni Okiri Health Center 3 ma kombeddi ma waloko ni ka ineno doggola weng tye ki guful iye. So macalo sub county kacel ki district won kom abic obino ka niang kom gin ango kikome ma tye ka timme ci wabedo i kacokke kombeddi wabino kany. Gin ma wanongo en aye ni gin ma oweko kombeddi daktari pe ka tic weng en aye lok me yat nyo ciko dano ma weko dano nongo to ma nongo pud ninone pe oromo ci oweko i kin daktari ma onongo tye kany ngat acel i kine kiciko ki yat ma tyene ocako topo ci watemo kwedone wanongo ni en onongo otimme ada oweko kobedo daktari tye kany ma lwor macalo gin dong pe giromo medde ki bedo kany pien nongo gitye ka keto kwogi at risk ci oweko kobedo ka ineno kany doggola weng tye ki gupul iye daktari pud dong gibedo ni wang ma kong lok eni otum ci macalo district wabino ci kibedo piny kacel ki sub county lutela ma iye LC1 ma tye iye labongo Amida West kany kinongo ni ka ma peko tye iye ni myero kitim addressing wek daktari gudug ka tic ma watye ki byek ni inge nino aryo adek nongo daktari gudugu ka tic kit ma naka jwi gitiyo kwede ni. Ya, in charge ma kikelo kany manyen pud pe oo i office ento kimine waraga ma nyuto ni myero obin i Okiri Health Center 3 ka tic macalo in charge. En respond ne tye ni med ki jemo ma tye ka timme eni ni en waco ni en pud etye dano matitidi ma gange pud ocung i dye wiye pe romo bino ka risking kwone me tic ka ma dano neko iye dano free ni but macalo dano macalo lutela wabibedo kwede piny me tite ni gin ma tye ka timme eni ni macalo lutela wabitiyo iye ci giko but watye ki gen ni wubibino tiyo kit macalo kicwale kwede. Tutwalle dong tye lega bot jo ma gitimo lakudi gin eno ni en aye ni kombeddi ni canne dong pe tye ka dong i wi daktari ma gua guweko ticci. Canne dong wan community da local community ma kany aye watye ka nongone, lutino wa tye ka to, remo pa lutino tye ka wang, lutino ma gigamo two two luluc ma gigamo yat ki kany kombeddi gipe ka nongo yat, lutino tye marac i kin paci. Lega wa tye ni ka dong wadwoko gidwoko lutic ma waloko matek lutic odwogo kany, myero kibed ki lutic calo lutic, pe kibed ma dano mone i kingi, pe kibed ma gikelo to i kom wadigi kulu-ni. Jo ma kudi eo-ni, amito alok ma akwonge ni wabitute ka wanongo acel mo ma tye ki evidence maber, ci wabitic i kome wek wanen gin ango ma waromo timone wek jo makene dong ka twero gibedo ki lworo, dong gubed ki lworo pe gumedde ki timo marac. Legana tye ni guye ci gukan jamigi-ni piny. Wa kombeddi ma waloko-ni ladit Upland, watye ki kot ma lutela me sub county tye ka wot i kot ma en gin acel i the similar incident otimme i village acel i within Amida kany ci macalo lutela wacito wabedo iye piny. Nget ma obedo piny ka neno lok kome ni gubedo keto complain kun waco ni kibalo nyinge ni en layat kun en pe layat ci watye ka wire iye i kot. Walego district ni macalo lutela me district level ma malo guye gukonywa gucit gukwany lok eni gidwok gang wek kinen gin ango ma giromo timone pien cik cunge inge lubal. Gin marac loyo en ni yat evidence pe. Pien ngete mo ma keto yat atir ma in ineno ni en tye ka ketone en pe, ento cik nongo waco ni myero ikel evidence, meno dong in pe iromo nongone. Kine bene watye ki lupiya i kin gang ma ka winyo ni aa ngete ocito otimo gin kuman, gin aye cito ka piyone ni citi kot cung i ngeyi, citi kot cung i ngeyi, gin cito bene cungo caden weko jami mukene timme. En watye ki kec i kom komuniti ma gin pe gujolo daktari. Angeyo ya ni gin gubedi. Guwoto i tero itgi, ki amito apwo ni district pud peya oloro ot yat. Wan macalo lutela i rwom mapat pat wabineno ni watiyo i lok eni-ni. Citep ma wabikwanyo en wabilwongo kacokke ma i kacokke en ma walwongo ni wamito lutela LC1, LC2 ki lutela kaka. ki lutela opinion leader ma gin gitye i kin gang wek watemu investigating jo-ni eni-ni anga-gi ka wanongo gin ci lwak bimoko tam ngo ma omyero gitim i komgi pien an angeyo ya ni gin ma gitye-ni gitye ki kaka ci komiti kaka weng tye ki cik ma meggi. But amito ajing cwiny dano pien ni botwa i Ukidi pe dano weng rac, acel aryo mogo en i cases eni tye ka winye. Megwa ber twaka dong owinye kanya leng ento megi kono ma pud pe owinye ni. To paco eni winyone lik tutwal, dok kobedo watye ki lutino ma gitye ka two luluc, watye ki mege ma myero gucit gunong kony me nywal, watye ki kwayi two mapat pat, ento ot yat Health Center ma megwa me Okidi kiloro oko. Legana dong tye bot lwak macalo latela me Labongo Amida, opic pa won kom abic ki opic pa kau. Inenona kit ma dong kobedo lutic ma gitye i system-mi dong gilwor-ni, kilok set oko weng. Pien i kin lok ma gin gubedo ka lokone calo komuniti bene, gubedo ka wacone ni ca mukene gwok bene telle i kin lutic ma kiromo tic me neko lawotgi kit me laro tic. Ci legana bot won kom abic en aye ni kinen yo me kilok system me ot yat oko weng. Lworo tye tutwal i kom daktari pi kit ma nongo komuniti tye ka terogi kwede. Pole nongo awano nyo arem cakke i kit mo ma nongo pe niangi. Nongo kit ma gin waco kwede cakke ma mono mono ci paka en tyene tung cel moni ma nongo arem tye iye-ni bene kwot oko pe dong mini kero me bedo ma nongo komi yot ci gire wabino ka mokone ada ma kobedo bene cawa-ni wanongo daktar mo keken ma tye ka tic i ot yat kany eni peke. A Man kit ma giwacci lworo tye ma lubbe ki ngo ma tye ka timme i ot yat kany kombeddi. Lok me yat tye? Yes. Yat lokke tye ka bino ma ocakke con ma on record watye ki daktari ma wangeyo ma dong wacoyo nyinggi piny tye daktari angwen. Ento tye i kin lutela ma bene dok wabedo ki lok meno kwede owacca ni tye daktar mo acel en obedo midwife nyinge Aciro Beatrice ma bene tye ki complain i tyene but lokke pwod pe okati atir atir ma bene ce cal en ki tic onyo ki arem ma luwote obedo ka nongone i kare mukato angec. Kit pa dano adana kadi wa an onyo in bene onongo itwero bedo tye ki lworo ma lubbe ki lok ma iwinyo onyo ki ngo ma ineno ma lubbe ki i ca ma wabedo ka nywako tam i kacokke. A Eni en twero bedo tye ki lworo ada but an macalo karan atamo ni myero wabed piny kwedgi ki daktari ma koni gubidong ka tic i Okiria Center 3 wabilwongo DHO ki en in charge ki dong lutic wek wanywak tam wan kwedgi pi kit ma nongo lworo tye kwede wabidiyo cwinygi ki dong wamiyo kare wek pien kacokke bene kimoko ni myero komuniti gubed kwede ci kiminigi kare wek gunywak tam ka koni gubikati ki mok. Ma obicwako kit ma nongo lutic myero oti kwede kakany, ci wan bene wajingo cwinygi wek gin omedde ki tic kony lwak. Pien latim arenyo ma tye ka timo arenyo i kom lutic-ci bene tye mogo nyo ngat acel nyo jo aryo keken, ento adwogi ticce tye ka nyutte kobedi bot jo mapol ma tye ka balo tic ki dong kit ma nongo lutedero myero onong ki kony pa gamente kwede. Wan wa a i kacokke ma pire tek ma waribbe ki lutela me komuniti mapat pat, won kom adek, wi kom aryo, wi kom acel, gico, elders ki dul mukene ma gikonyo doro tela wa i kingi bene lutela me dini. Gin ma tin okelowa kany en aye lok ma kobedi tye ka timme nywere nywere i Okidi Health Center 3. Ma ngur ngur tye ka katti ni tye luranyi mogo tye ka mino yat kimiyo yat i kit ma kiwaco i tekwaro yat me tekwaro me mino me wano kom lutic i ot yat kany ma rekod ma tin wamoko dong kobedo dano ma romo angwen ma guwok ki i kodi lakit gin macalo meno. I ot yat kombeddi-ni, kilworo kit ma jami mogo obedo ka timme kany ma gitye ki byek ni latic acel ma en nongo tye enrolled nurse nen calo onongo yat nyo kitimo tic acholi ci tye ka rem oweko lutic polle dong gin gua pud dong withdrawing o pi lworo. Ot yat kany pe kiloro. Pi lworo wek lutic kobedi guwalle manok, ento wan watye ka medde ki tic matek wek wanen ni ot yat odok cen. Kit ma tin wan wabedo i kacokke, dok bene wabimedde ki kacokke mukene, watye ki gen ni en obikelo alokaloka me neno pa lwak komuniti ma tye in the surrounding wek gucung kacel ki lutela me distrik me gwoko ganggi, me nenone ni lakit peko en ma tye ka timme ma kun a ki botgi-ni gin aye gikatti me konyone. Pien lakit peko eni pol kare i kit me science pe titte, ento gin macalo komitti gin ngeyo. Weko dong wan watito botgi ni gucung matek me nenone ni lutic gudugu dok gitiyo tic ma nongo cwinygi tye mupye. Atye ka dok kombeddi-ni me kubbe ki opic pa DHO dok me miyo tam matut bot lutic ma gin tye ka tic kany. Me dugo ka medde ki tic, loo eni pe loo man lutic aye pwod gua pi neno pi lworo me gwoko komgi en oweko gua wan pe waloro ot yat ci en ki kit cwiny ni pe waloro ot yat wabimedde me neno ni ot yat odok to full operation pien wan wamito service cit bot lwak service ma cito bot lwak eni nongo wan wacung bene ki lutic ma megwa. Lutic ma megwa gitye ki lworo, ento wan wamedde ki mino botgi tam wek gin gubin me cung kacel ki lwak me konyogi i lok me miyo yat ki jami mukene ducu. Angeyo ni pe wabicwalo kare malac nongo ot yat eni odok into its normal operation through mobilization ma wabimedde ki kubbe ki lutic ma megwa kacel bene ki offices mapatpat especially office pa DHO wek lutic odok on the ground. Kombeddi-ni. Pi kit ma lutic man power dok piny, man ka pwod watye ka medde me neno ni lutic ma onongo gitiyo kany gin gudugo ka medde ki tic, lutwo i kine eni myero gin gunong services ka mukene pien kadi an awac ni gin gubin ce nongo ngat ma konyogi peke nongo komgi peke kany ci nongo weng pe tye ki kony. Angeyo ni man obitimme i kare manok. Ento ka jami weng watyeko maber, ci ot yat obidok in its normal full operation. Man gin ma amito ni otimme ma pe ocwalo cabit aryo nongo ot yat dok ka tic kit macon. Acholi waco lok acel jwi ni pii gin ni ogwal acel balo wang pii. Lok ada kit ma obedo agwenye kany okato yamo marac ma kombeddi ni ada dano tye ma dong dano yenge oko dano tye ki lworo ci winyo nying me Okidi keken kelo lworo. Ci amito awac bot daktari ma lutwo a ki kany me cito ka nongo services i ot yat kuca ni i kabedo mapat pat kono i gang dyang kono i government hospital omyero ojolgi pien man weng lwak me Kitgum district ento pi tyen administrative issues ma weko jami mukene obedo ot yat pe tye ka tic normally ni pe nyuto ni services dong kingolo botgi. Wan wabitic i yo ducu mapatpat wek services odok bot lwak ma megwa. In the meantime, i kine en ma nongo watye ka tute kit meno, ka lutwo mua ki kany ma gitye ka nongo yat i health units mukene calo koni i gweng coo ki bene i gang dyang ki bene Kitgum General Hospital, walego ni wun daktari mukene-ni weng wucung me jologi ka wuminigi services, wuminigi yat kit ma nongo twogi tye kwede. Lok me cimo tok kare-ni peya orwatte. Cimo tok bimokke atir nongo kimoko angagi ma lubal. Man gin ma myero an awac eno.